Yesus, reh Kam ku doni, cidahken kemulian Bapa, gelah itandai kami Dibata si tuhu-tuhu. Reh Kam ku doni, iamburkenndu darehndu i kayu persilang, gelah banci pulah kami i bas dosa-dosa kami nari. Ipedaratndu kami bas doni si cemar enda nari, gelah banci kami jadi saksindu, jadi sira terang ku tengah-tengah doni enda. Ampunindu kami, adi la kami ertanggung jawab kerna geluh kami. Tuhan mere kesempaten sekali nari. Berubah kami, ula kami itadingkenndu. Ula pediatndu kami ras anak-anak kami, seri ras doni enda. I bas wari Natal enda, o Tuhan, ngerana Kam man kami. Pelimbarui geluh kami, pebadiaken kami. La ate kami nggeluh sia-sia i tengah-tengah doni perdosa enda. Ikut kami arus dunia enda. Sebab ngatakenNdu, kalak si erngena ate man doni enda ras kai si lit bas doni enda, lesek me. Tapi kalak si ndalanken si ngena ate Dibata, nggeluh rasa lalap. Tuhan mereken man kami sada ketetapen ukur. Bas sada wari nggeluh kami ras Kam, serumahen ras Tuhan rasa lalap. Ngidah kemulianNdu si mbelin si lanai kelanglang ulina. Genduari ibereNdu denga kami nggeluh i doni, gelah banci inyataken kami, Kam Tuhan Yesus lit, Kam nggeluh, janah Kam nggeluh i bas kami. Natal enda sada dua kata gia Kam ngerana man kami. Pesikap pusuh kami. Reh Kam ku tengah-tengah kami alu pendahin KesahNdu si Badia. Erkiteken Kam kap Tuhan kami, Penebus kami, Raja kami, Permakan kami. Suruh-suruhenNdu si la metunggung, metunggung ia alu darehNdu si badia si mambur kayu persilang, bungkus alu darehNdu e. Baba ia ku datas kayu persilangNdu janah ras Kamlah ia. Temani ia, ngerana man kami. Dawes ilat, gegeh KesahNdu si Badia, kuasa i tengah-tengah kami. Bas gelarNdu Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Ise nge atendu si kelengna doni enda? Keluarga. Keluarga. Erbapan sekalak menjawabsa keluarga. Fernanden? Kena lit ise ketikena kena? Ise? Keluarga kan. Keluarga. Sekarang anak pemuda. Siapa yang paling kalian kasihi? Orang tua. Anak-anak, siapa yang kalian paling kasihi, nakku? Orang tua. Orang tua. Nggak puas Tuhan dengar sini. Kurang jujur. Diri sendiri. Iya, itulah. La lit kelengen ateta seh kita. Adalah cerita suamina ninggal. Bapa si anu, la tadingkenndu, aku ras kam. Ini di pinggir kuburan. Peti suaminya lagi diturunkan ke dalam. Karena dia terlalu dekat, dia ikut jatuh bersama peti itu. Tapi dia langsung menjerit, "Tolong aku, sampati aku." Ah, kalau betul dia mau mati sama suaminya kan, di dalam dia terus kan. Sekarang, kembali. Ise si kelengindu kal? Kai banci banndu man bana guna ngkelengi ia? Taruhlah keluarga. Orang tua, ayah, ibu, si kelengina anakna, anak si kelengina orang tuana. Ntahna dirita, uga nge banndu ngkelengi keluargandu, ngkelengi dirindu. Uga nge banndu ngkelengisa, terjenja bagesna. Mana masih Tuhan? Uga? Oh, kak situ-situnya saya kai itu si marja. Oh. Enda mesti man ukurenta, saking gegehta ngkelengi keluargata. Pengalamenta, uga si man ngkelengi keluargata. Latih pe sekap dahin e, dahin kita lalap, gelah ula terlupa man anak-anak ndai. Oh. Kuga pe piara ke bapani kam, kuga, kuga? Petandaken Yesus. Oh, petandaken Yesus. Enda lit kemajuan situ, petandaken Yesus. Oh. Adi petandaken Yesus, berarti menyerah kita, kita lo ngasup ngelengisa keluarga tanda, makana si pindo penampat bas Yesus nari ngelengisa. Berarti enda enggo menyerah. Adina terkelengita, la petandaken Yesus, kuga bandu ngkelengisa. Engkai makana enda kusungkun sope lenga si oge Kata Dibata, bana la kita sadar, njulmit nge gegehta ngkelengi keluargata. Njulmit nge gegehta ngkelengi dirita. Sebab nina Tuhan Yesus, "Ise si ngkelengi dirina, bene me kegeluhenna." Jadi kelengta man keluarganta ras kelengta man dirinta, keleng nimai kernep. Labo terkelengi kita. Engkap nikunda uga si ban kelengita. Enda ndanca si jagona gegehi erdahin. Adi si gegehi erdahin, kalak perbegu gia la kin nge bage banna ngkelengi keluargana. Kai ka kang bedana? Jadi, terkelengita nge kap ndu keluarganta ras dirita. Terkelengita sitik. Me bage? Ah, ise setuju. Terkelengita, tapi sitik. Ah. Si la angkat tangan berarti jago yang kelengi keluargana. Ah, gua bandu kelengi keluargandu ya. Gua bandu kelengi anakndu. Hah? La, oh, ena beda. La kita ngasup, adi la terkelengi berarti la lit gegehta ngkelengisa. Enda tipuan setan ya. Tipuan setan, ban setan, bas perukurenta, jago kita ngkelengi dirita ras keluargata. Jago kita siakap. Apai kam enggo menyerah ngkelengi keluargandu, ngkelengi dirindu? Coba. Ah, acungkan tangan ya. Yes, jago ndai dengar. Ah, dia si menyerah. Oh, enda jago denga kerina. Jago, jago kerina. Enda me setan nari, siakap jago man banta, ngasup kita ngkelengisa. Engkai maka pangen nge kita ari Minggu e jumahsa ku gereja? Engkai jagon kin kita jumahsa Tuhan, me jagon kam? Eh, jagon nin. Saja kurang dang banta sitik nari. Labo kita jago. Oh. Keleng nari. Jadi lanai bo kita jago. Oh, puji Tuhan ya. Jadi keluarganta ras dirinta enggo nge duduk bas pusuhta. Lo aku ngasup ngkelengisa. Em bagas pe kuri deh. Sada. Asa gegehna kita ngkelengi dirinta ras keluargata. Njulmi. Gegeh dahin nge ngenca. Cer dahin ndai pe lupa kita megegehsa, si gegehi pe adi la ka bere Dibata, labo kam si kai pe sialoken. Keduaken, penungkunna. Keleng ise nge si belinna alokenndu? Ndai me ise tete si kelengna, enda kita ngkelengi. Gundari keleng ise si belinna alokenndu? Ya, wanda be ku Tuhan, adi ku Tuhan, ngis kap, lolo terukur. Ai mis Tuhan, kai lolo syukurken? Tuhan metehsa, kerina man Tuhan. Selain Tuhan, keleng ise si belinna alokenndu? Keleng? Keleng orang tua. Kai ban orang tuata man banta? Enggo, pegalangen kita. Pegalang kita ngadi dewasa, me bage nge maksudta ma. Enggo. Enggo kita dewasa, kai nari ban orang tuata? Sampatina kita kai sampatina? Berena senta tukur, tukur kudin nari. Ah, kai nari deba? Beban berena jumata, kai nari? Hah? Bage ngenca. La terbabana kam ku Australia nge lagi ya. Lama. La banci bana kam jadi wakil bupati lagi ya. Jadi ngasa ja dauhna terkelengi orang tuata kita. Oh, jumah ndai si kin gunana orang tuanta, ntah ia pe minjam-minjam kam. Dua berngi enda kami rapat bangun gereja, enggo seh kerna sertifikat. Dungna kesimpulenna, sertifikat ma garis miring, hukum garis miring e ngenca. Jadi, kuga kin nge enda adi e ngenca, je cakap, ia meminjam e kerina nina sekalak temanta. Ue, minjam kerina. E makana sertifikat, enda catat dia, bohong hak milik. Surat hak milik bohong. Engkai nindu? Pertama, suratndu banci denga ban si deban lit suratna. Melala kasus. Oh, lit kasus dua generasi enggo hak milikna. Musti tadingkenna. Engkai? Kerna surat ngenca. Lit katana, pitu sertifikatna, sah pituna. Sah. sertifikat i doni. Wabanna nindu, serban sertifikat, pindahken erdahin. Lit ka masuk pegawai baru, ban ka sertifikat, kenca banna pindahken erdahin. Ih, ngeri kap bagena nindu. Labo ngeri, enggo fakta. Duaken. Si paling penting, taruhlah la ise pe ngganggu gugatsa surat tanehndu ndai. Tanehndu nge lalap? Lang, jadi taneh ise? Hah? Kuga nindu? Adi aseng gelung tu, lo hakta, ha? Piga meter si hakndu lalap? Hah? Jadi, kuja kam erpengarapen selama enda? Ise kin tuhu-tuhu si ngkelengi kam? Adi ku Tuhan, kai nge itotokenndu man Tuhan guna ngkelengi kam? I bas wari Natal, enda me keleng si tuhu-tuhu, la keleng si sitik njulmit, la keleng si kentisik. Nah, enda me temata. IberekenNa kita lias ate si la erkeri-keri. Jadi, uga pe meliasna orang tua ku anak, njulmit nge lias atena. Uga pe keleng anak ku orang tua, njulmit. Uga pe tabehna megi cakap, keleng atena kita, e pe lo kita terkelengina. Suharto si bage hebatna, la terkelengina anakna. Janah fakta, anakna ndehara, nembak ndeharana ibuti. Jadi ula kam cerita gegeh erdahin, omong kosong. La bas gegeh erdahin. Mbue sen, e modal setan, merusak keluarga. Lit kin akapndu kalak narkoban la lit senna? Susah. Kalak si narkoban rata-rata si mbue sen orang tua. Jadi gundari kita jujur. Uga kin bagesna kekelengenku man keluargaku, man diriku? Ise ka kin si banci ngkelengi aku? Terjeng-jeng. Adi jujur kita enda kerina njulmit-njulmit. Enda ngenca i bas wari Natal, iberekenNa kita lias ate si la erkeri-keri. Ise ngasup ngkelengi kita, tuhu-tuhu keleng atena kita, rasa lalap kita kelengina. Sini selanjutnya ya. Enda i bas Johanes pasal 1 ayat 16. Sioge ras-ras, sada, dua, ya. Erkiteken Ia dem merkuah ate, ipasu-pasuNa kita kerina, iberekenNa man banta lias ate si la erkeri-keri. Sada ayat enda saja si ukurken Natal enda. Erkiteken Ia dem. Dem. Adi ember enggo dem, tambahindu lau, enggo nda dem lau. Uga lau ndai? Mampu. Em jenda. Erkiteken Ia dem perkuah ate, Dibata ndai sisa perkuah ateNa. Dibata ndai labo Ia mencintai diri, ngkelengi diriNa lang. Sebabna adi ngkelengi diri ertina egois. Keleng bas pustaka enda ndarat, mambur, simpar. Jadi Dibata ndai enggo dem bas ia keleng ate ndai. Dem. E maka labo ia erpala-pala ngkelengi kam ras aku, lang. Lo pala-palaina. Adi pantil ember ndai ngenca isin lau, lit kalak muas erdakan atena, nangger nakan, la lit launa, laundu pe ndai serser pantil ngenca emberndu ndai. Murah kam akapndu nampati kade-kadendu ndai? Murah tah mesera akapndu nampatisa? Oh. Enda bas kerja-kerja, bana pe lo tersampatina. E maka sekali aku terharu, enda kuta Mbilin enda. Lit si mate-mate. Nderkuh kel ia. Bere-bere nina. Ula pagi kulit ukurndu. Lanai pe rumah bapandu e. Empat nama. Rencana kus kasian. Cukup gajutna. Berena nge sekali penampat ateku. Sura amat pedaratna. Sapu tangan tak kuidah. Rencana kan penasaran aku. Gua kin situhuna, mama nanda sampatina kin ningku, bas usaha. Ilang, mama nanda beluh kin nganu nina. Oh. Engkai? Ia pe ndalo terkelengina, anakna pe kering judikenna jumana, dirina pe la terkelengina, anakna pe la terkelengina. Enda mesera kita ngaloken ate. Tapi Dibata ndai la enggo dem. Enggo dem lau ndai bage. Enggo lewat sitik ember e dem. Reh denga ka. Engkai? Ban ia ulu kegeluhen, maler lalap lau ndai. Ku ja palerkenna? E maka tepana kam ras aku. Dibata ndai nepa doni enda ras isina kerina, tepana kam ras aku, labo perban melungen akapna, labo perban lit akapna si kurang, tapi ban simpar lias atena ndai. Ku ja enda palerken? Enda me bas wari Natal. Simpar keleng Dibata ndai. Enggo dem, enggo mambur. E makana lit kalak si ngaloken keleng atena. Adi dem simpar keleng ate Dibata ndai, engkai makana la dat aku, la dat keluargaku? Adi ia dem, la kami mesera. Aku mesera engko nampati kam. Sebabna aku pe serser pantil ngenca. Tapi Tuhan dem. Jadi ipasu-pasuna kita kerina pasu-pasu jenda datas nari mambur ku teruh. Enggo dem. Enggo dem bas ia. Enggo dem bas ia kekelengen ndai. La keri bas ia. Ku ja enda ban? Mambur, enda pasu-pasuna kita. Jadi pasu-pasu reh i bas si enggo dem bas ia. Mambur. Engkai? Ulu kekelengen ndai bas ia reh lalap. Reh lalap, reh lalap, reh lalap, reh lalap. E maka dungna enggo ipesusurna, ipasu-pasuna. Permasalahenndu ras aku, la teh enggo dem bas ia. La tehndu enggo paderkenna e. La tehndu. E maka sikali bas taneh. Padahal kan datas nari mambur. Sikali bas taneh enda, ndarami pasu-pasu nda, ndarami lias ate Dibata nda. Padahal ndai, bas ia enggo dem, ipasu-pasuna kita kerina. IberekenNa man banta lias ate si la erkeri-kerin. Jadi enggo dem bas ia, pasu-pasuna kita si barja. Si barja kita banci pasu-pasuna. Nah, enda sisungkun ka perbapan. Si barja kita banci pasu-pasu Dibata ndai. Gelah sieteh kari min dosa, sebabna adi la sieteh, si barja kita banci pasu-pasuna. Si barja kap kita banci pasu-pasuna. I bas Pustaka Si Badia, lit dua erbagi pasu-pasu Dibata. Pasu-pasu Dibata si kentisik, pasu-pasu Dibata si la erkeri-kerin. Piga pasu-pasu Dibata bas Pustaka ningku ndai? Dua. Lit si kentisik, lit si la erkeri-kerin. Bandum enggo bas Dibata ndai keleng ate, pasu-pasuna ndai la keri-keri. Enda me maka reh ia ku Tuhan. Adi i Surga ia, sada nca banci berena pasu-pasu man bandu ras man bangku. Pasu-pasu si banci keri. E maka Natal enda luar biasa. Engkai maka luar biasa wari Natal? Nderbih lit perpulungenta, nungkun anakku nina, "Pa," ya, Kalimantan nari. Hari Natal kok terus dirayakan ulang tahunnya? Hebat kali rupanya ulang tahun Yesus ini, kok terus di mana-mana dirayakan. Ini anak. Hah? Oh, lalap kita rayakan ulang tahun ise kini. Kam jawab seuga. Sebab gundari, maaf ya, perayaan Natal kalak labo tehsa. Asal enggo gerupuk, tawa si hadir, enggo meriah. Enda me enggo muniken erti Natal. Jadi penungkunen anak temanta ndai gundari si jadi nginget ketubuhen Yesus. E kin Natal? La. La nginget ketubuhen Yesus. Jadi kai nina? Enam si perlu bas pustaka nari dan jawabna. Adi la, enggo ka kita seri ras doni enda. Adi nginget ketubuhen Yesus, kalak Buddha, kalak Hindu, kalak Islam hargaina kerina. Gundari kalak Kristen pe enggo e rayakenna nginget ketubuhen Yesus. Jadi la nginget ketubuhen Yesus. La e si penting. Bage belinna ihargai, labo ban ketubuhen. Enda bage seriusna, mulai Taman Eden. Kejadin pasal 3 ayat 15 enggo isingetken. Seh Kitab Wahyu, kesusuren diberu ndai itelen naga, Iblis si ular tua atena. Jadi, berita Natal, Kejadin ngadi Wahyu, kerina kitab pustakata, enda isina. Kerina si jadi bas doni enda, hura-hura kerinana. Si penting, kerna si rayaken kita wari enda. Em inti pustaka, enda inti sejarah manusia. Jadi la dage perayaan ketubuhen lang. Maka bage pentingna, e me erkiteken Dibata jadi manusia. Enda nge erbahanca penting. Dibata jadi manusia. Uga ka pernah tubuh, tubuh ia. Uga ka pernah tangis, tangis ia. Uga ka pernah muas, muas ia. Uga ka pernah melehe, melehe ia. Uga ka pernah itulak, itulak ia. La lit kai pe si jadi bas geluhndu si la pernah inanamina, kerina enggo inanamina. Enda nina penulis Heber, Heber pasal 4 ayat 15. Kerina nanamindu enggo inanamina. Janah labo e saja, ndauh beliden, kesuliten, kesusahen, penderitaan, salah mengerti, si nanami Yesus asa si nanami. Enda jadi erkiteken Natal. Kai Natal enda? Dibata si jadi manusia. Jadi engkai makana enda jadi sada ngenca? Banci mpar keleng atena ndai. Lang Tuhan nge, adi tepana kita, dosa kita. Tehna nge. Adi nambahi susahna kapndu, ula tepana. Lit ka nge mon si begi, nambah susah nge la pedah. Em tanda la lit keleng. Ma repotna nge. Adi Tuhan tehna kerina kai si jadi. Lenga pe tepana kam, lenga pe tepana aku. Tehna ngerepoti ia. Contoh, adi tehndu ngerepoti kam erkambing, ngerugiken kam, munuh kam, nggit kam erkambing? Nah. Apalagi tehndu musti amburkenndu darehndu guna asuh-asuhenndu ndai. Nggit kam meliharasa? Rugi saja pe la kita nggit ma, sebab man banta ma ujung-ujungna rupiah nge kerinana. Jadi Dibata ndai, adi la tepana kam ras aku, la lit kerepotenna. La ka ia rugi. Coba ukurken ntisik ya. Bicara la kam pernah itepa Dibata. Lit nge rugina Dibata ndai. Umpama, kam ras, adi kam la tepana me lit keluargandu, me lagu. Kam ras keluargandu, aku ras keluargaku la lit. Kita sada enda, pulung enda la lit sada pe. Lit nge rugina Dibata. La lit rugina. Gundari tehna nepa kita, erdosa kita, musti ia reh ku doni jadi manusia. Umpama, la ia reh, ntah la ita selamatkenna, lit nge kesusahen, kerugin bas Dibata, la kam selamatkenNa. Lit nge ntah la? Labo lit. Labo lit. Tapi enda teh Dibata adi tepana kita, erdosa kita, musti ia repot. IbuatNa resiko e. Kai kin resikona Dibata ndai? Labo saja menderita, harus ia sirang ras Bapa si ni Surga, mate. Jadi wari Natal enda sada perbahanen Dibata masuk ia ku resiko pelin-pelin. E maka mulai tubuhna nari, bahkan langa ia tubuh pe, enggo lit resiko. Resikona kai? Maria ibenteri alu batu. Resikona kai? Jusup banci melin. Orang tuana, keluargana. E maka i ja putusken Dibata Bapa nuruh anakna ku doni enda, minter turah resiko. Curiga Jusup ras Maria. Uga kenca ia tubuh, inganna pe la lit. Labo saja inganna la lit, raja munuh ia atena Herodes. Uga kalak ragama, kalak ragama enda memusuh Yesus beliden asa Pilatus. Uga kerna keluargana nindu. Bas Johanes pasal 7, reh nina anak Maria ras Jusup, "To lawes kam ku Jerusalem. Lawes kam ku pesta ndai, gelah itandai kalak kam." Keluargana i ja ia ipebelin pe berisi. Sewaktuna ia melayani, pilihna ajar-ajarna. Ajar-ajarna mulai ipilihna ngadi terangkat ia ku Surga, lalap man kursusen. Lit si ersuali, ise kita si belinna, ise kita si hebatna. Lit si penungkunenna menjebak, uga si ngkelengi kam, Tuhan. Enda kam sungkun Petrus. Lalap la erti ajar-ajarna. E maka kenca ia keke bas si mate nari, 40 wari nari ajarina ajar-ajarna. Jadi, guna peseh perkuah atena pasu-pasuna kita kerina, guna banci iberekenna man banta lias ate si la erkeri-keri, enda ibuatna resiko si paling mbelin. Jadi Natal enda mulai Kejadin seh Wahyu sada beritana, e me berita Tuhan Yesus. Sebabna kerehen Tuhan Yesus ku doni, e labo secara perayaan, tapi Dibata si jadi manusia. Kelahirna labo bagi manusia biasana. Ia lahir guna engkelengi kita selaku Ia Dibata. Ia la harus mate. Ia banci la mate. Tapi ipilihna mate. Enda nina Tuhan Yesus bas Johanes pasal 10 ayat 10, "Labo lit kalak si ngasup muat kesahKu i bas Aku nari. Aku jine nge merekenca. Lit hakKu mereken kesahKu, janah pe lit hakKu ngalokenca mulihi. Enda me si enggo itetapken Bapangku guna Kudalanken. Enda sada ketetapen Dibata Bapa. Idalanken Tuhan Yesus, ibenahi i bas Ia lit bas Bertin Maria, janah tuhu i datas kayu persilang, endeskenNa kesahNa. Katawari endeskenNa kesahNa, kenca Bapa nadingken Ia. Jadi Bapa si ni Surga nadingken Ia, Ia ngendesken kesahNa. Enda kai gunana man banta? Sidungi Kata Dibata enda i bas Roma pasal 8. Roma pasal 8, si oge ayat 32. Inget, iberekenNa kita lias ate si la erkeri-keri. Sada ngenca banci sialoken lias ate si la erkeri-keri ndai, i bas ia reh jadi manusia. Kerina bas doni enda lias ate, lias ate si njulmit, lias ate si pura-pura. Sada ngenca lias ate si seh bagesna. Nina Paulus, "Uga belangna, uga gedangna, uga ganjangna, uga bagesna, lias ate Dibata si cidahkenNa bas Kristus Yesus." Uga belangna la lit tampukna, uga gedangna la lit tampukna, uga ganjangna la lit tampukna, uga bagesna la lit tampukna. E makana banci kita selamat. Adi lit batasna keleng Dibata ndai, muatndu mate e kam erdosa, lanai kam selamat. Tapi enda kerina enggo dung pertimbangken Dibata. Enggo dung ihitung Dibata. Uga dauhna banci kita papak erdosa. Kerinana enggo hitungNa, e maka suruhNa AnakNa si Tonggal ku doni enda. Sinin Roma pasal 8 ayat 32. Sioge ras-ras. Roma pasal 8 ayat 32, sada, dua, ya. Adi AnakNa kal pe la itahanNa, adi AnakNa pe la ipulahiNa i datas kayu persilang e, adi telu kali AnakNa nda ertoto Taman Getsemane, e pe la ia nggit mulahisa. Dungna AnakNa ndai, peratenndulah jadi. Jadi Bapa la pulahiNa AnakNa guna kita. AnakNa alokenNa peraten BapaNa guna nebusi kita. Tentu iberekenNa nge kai pe man banta ragu ras AnakNa e. Enggo keri-kerina anakku, nina pernanden man anakna, situhuna lang. La keri, enggo keri-kerina nina, lang. Engkai? Kesah nande enda nge denga. Kari hebat kap ndu keleng nande man anak. Banci sikataken hebat, tapi ula bandingken ras keleng Dibata. Tapi ja kita tertipuna. Siakap kelengta man anak ndai hebaten asa keleng Dibata. Siakap ka Keleng anakta man banta ngasup ka ngkelengi kita. Enggo keri-kerinana anakku nina pernanden, lanai. Tuhan Yesus maka enggo banci, enggo keri kerina kesahku kubereken man bandu. Bapa si ni Surga enggo banci katakenna, enggo keri kerina anakku, nina man banta. Asum Dibata mindo Isak ipersembahken Abraham, la nggit Dibata Abraham munuh Isak. Tapi asum anakna si tonggal babana ku Gunung Moria ku Uruk Golgota, pediatna anakna nda mate. Adi bage, kai man banta? Ayat 35, Roma pasal 8 ayat 35. Sioge ras-ras. Sada, dua, ya. Ise kin ngasup nirangken kita i bas keleng ate Kristus nari? Banci kin kiniseran nirangkenca, ntah kepiceten, penganiayan, kurang pangan ntah uis, ancamen ntah kematen? Kata Dibata luar biasa. Persis itekna kai si banci jadi bas kita. E maka kerina keluhenndu, sharingndu, enggo jabap pustaka. Banci kin kiniseran, perbebenta nggeluh kiniseran, kepiceten, kepiceten ntah bas duit, bas kai. Lit penganiayan, lit kurang pangan, ntah uis, ancamen, ntah kematen. Jadi kerinana si banci sinanami bas doni enda, enda la pengaruh ku keleng atena, termasuk erdosa ka. Kukataken man bandu, termasuk erdosa kam. Kuulangi sekali nari, termasuk erdosa kam, la berubah keleng atena. Kuulangi sekali nari, termasuk erdosa kam, la berubah keleng atena. Engkai? Enggo hitungna kerina kegagalenndu, mulai kam tubuh ngadi seh peti mati. La berubah. Enda nina Paulus. Tapi bang aku enggo kelengina, e asa gegehku lit, la aku erdosa. Bahkan nina penulis Heber, "Lenga kam seh ngamburken dareh guna ngelawan dosa." Jadi kalak si enggo kelengi Tuhan iselamatkenNa, seh mambur dareh, menderitana ngelawan dosa, kengken engkai? Ban enggo keri tungtungkenNa man bana. Ayat 37, sioge ka ras-ras. Kerina enda melampaui penggejapenta, pemikirenta. Enda kerina kebenaran Dibata. Ayat 37, sioge ras-ras, sada, dua, ya. Tapi aminna pe lit kiniseran, aminna pe lit kepiceten, penganiayan, kurang pangan, ancamen, ntah kematen. Keleng atena ndai, la lit sitik pe kurangna. Janah kita lebihen asa pemenang. Enda surat man perpulungen Roma, kalak Roma i teruh Kekaisaren Romawi, adi lit kalak menang i bas lomba lari ntah pe pertandingen, gladiator gelarna, rubat. Kalak si menang e itama kemuhen Kaisar, janah keliling kota iarakken Kaisar, tamakenna mahkota, e me bunga hidup banna kaluna. Enda kebanggaan paling bangga rakyat Romawi jaman si ndai. Tapi nina Paulus, lang. Kam si enggo iselamatken Tuhan Yesus, lebihen kam asa kalak ah ndai. Gundari, kai nge menurutndu jabatan ntah kai pencapaian manusia si paling tinggi wari enda? Adi dunia tinju kerinana kelas talukenna. Adi bas seni, sorana si njilena. Adi bas kecantiken, Miss Universe nina. Adi bas jabaten, presiden. Enda erbahanca kita ciut. La sieteh uga muliana penebusen si ban Tuhan Yesus ndai. Pencapaian si tinggina doni enda, e lebihen kam asa e. E maka perlu sijagai man banta. Kalak si datna piala jagaina pe, e merga man banta. Kita enggo sidat mahkota kegeluhen. La presiden ngaloken kita, tapi Raja segala raja. E maka perlu kita nggeluh badia. E maka perlu siajarken man anak-anakta nggeluh badia ban bage muliana penebusen Kristus ndai. Lebihen asa kalak si menang doni enda. Kerina kalak si berprestasi lit pemeliharaan khusus bas kepala negara nari. Umpamana juara lari, adi ia juara olimpiade, lit perlindungan khusus. Engkai? Ban mulia. Tiap pencapaian manusia pasti ia ilindungi. Merga agak. Jadi ban bagenda me regana kita si enggo iselamatken ndai, lebihen asa pemenang. Engkai maka murahen siakap? Lit sekalak hamba Tuhan ngatakenca, "Turikenna man bangku uga kin kekudusen nggeluh." Ban ceritakenna, aku ras si anu mbarenda. Tapi sirang kami. Engkai ningku, la jabakna mis. Kamlah nina man bangku. Tukurndu bajundu mbentar, nina bajundu mbentar. Bentar bajundu. Sembarangen nge amparindu, japa pe nina. Menurutndu, sekali man kita enda nge kuban latanku? La. Kira-kira gua kak gua njaga si, kujaga kak ntah kupari saja je. Ma, setuju kam gua pe kujagai? Enda kujagai. Barkai, bentar. Kai kin enda ergana? Enda paling 300.000. 300.000 pengorbanen e, tempahen. Guna keselamatenndu ras aku. Asakan pengorbanen banta. La alu emas ntah pirak kam itebusi, nina Petrus. Tapi bagi sada anak biri-biri si la cacat, si la lit pandangenna, si igeleh. Igeleh. Anakna ndai ia nggelehsa. Ia nadingkensa i datas kayu persilang. E maka lebihen kita asa pemena. E maka izinken Dibata lit kesusahen, lit penderitaan. Ngatakenca, la mempan penderitaan ndai, kesusahen ndai, nirangken kam ras aku. E me pengalemi dosa si enggo kuban man bandu i bas kematen anakku. Kam lebih asa pemena. Engkai maka la hargaindu bandu? Catatan, bicara la hargaindu bandu, ergai sitik anakku si enggo kugeleh man bandu ndai. Gundari gereja enggo ituriken piga jemaatna? La melala jemaat. La melala. Tuhan Yesus pe 12 nca muridna. Tapi e me merubah doni enda. Banci nge sisadari kematenna ndai ergana sebaju nggentar. Bicara la pe teta keleng dirinta. Darehna ndai si Bicara la pe peduli sa kita man anakta, sebabna alu mataku jine enggo kuidah kalak erkiniteken pe la peduli sa man anakna. La tehna rapor anakna, la tehna kelas piga. Tapi guna dareh Kristus banci nge mulai sihargai kinitekenta, sihargai kiniteken keluarganta, ban enggo igalari, la itahanna anak. Ayat terpelabuh, dua ayat nari. Kesah Si Badia siarapken ngerana man banta. Uga kin belinna keleng Dibata ndai. Enggo dem kelengna ndai, simpar, mambur. Kelengina tine kita la erkeri-keri. Janahna enggo sialoken keleng atena ndai. Ayat 38 sioge ras-ras, nina Paulus, sada dua ayat, "Sebab aku enggo tek maka la lit kai pe si ngasup nirangken kita ras keleng ate Kristus, subuk kematen ntah kegeluhen, subuk malekat-malekat, penguasa-penguasa, ras kuasa-kuasa i langit, subuk pe kai si jadi genduari, bage pe si jadi pagi." Enggo kupertahanken kam, nina Dibata Bapa, i bas Anakku Tuhan Yesus. Janah nina Tuhan Yesus, "Enggo kutetapken engkelengi kam. Uga pe geluhndu, la kutadingken kam, la kusirangi kam." E Enda man kalak, enda sada berita keamanan, sukacita, baru. Tapi man bangku enda sada berita si getem kusukku. Uga pe kami idengken nari. E makana Tuhan tidak menginginkan perceraian. Man ayat enda. Uga pe Tuhan la kita ceraikenNa, Ia penganten laki-laki, kita penganten si leben. Tapi apakah enda erbahanca kita erate-ate nggeluh? Genduari, lit ndai si la berkenan Tuhan, enggo sieteh, la Ia berkenan. Uga sikapndu man bana? Uga kam menghadapisa? Adi bas keluarga manusia, suami istri, banci buatna sada keputusen cerai. Ntah apai enda salah. Adi i bas hubungenta ras Kristus, Ia la mungkin salah. Kita si mungkin salah. Tapi i bas kerina salahta ndai, i bas kerina kelepakenta ndai, i bas kerina kai si jadi man banta, nina Paulus, "Sebab aku enggo tek maka la lit kai pe si ngasup nirangken kita ras keleng ate Kristus." Nina Tuhan Yesus, "Kukelengi kam uga pe. La kam Kutadingken uga pe kam. Erkubang-kubang pe mulihi kam i bas dosa, la kam Kubuang." Kai nge jabapndu man Tuhan Yesus? Apakah ninta, "Puji Tuhan, la bene keselamatenku"? Maka labo enda respon si pas. Respon si pas, "Engkai maka e saja pe aku kompromi? Adi Ia kesahna darehna enggo anggukenna. Engkai maka ngataken ena salah man anakku pe la aku pang ngatakenca, padahal Kristus nge mate guna kam." Natal, sekali kita kelengiNa, lalap kelengiNa. Sidungi i bas ayat 39. Sada, dua, ya. Subuk kai pe si i babo doni ntah si i teruh doni, la lit kai pe i bas kerina si enggo jadi ngasup nirangken kita ras keleng ate Dibata, e me keleng ate si icidahkenNa i bas Kristus Yesus Tuhanta. Jadi labo kita si ngkelengi dirinta, keluarganta, labo keluarganta si ngkelengi kita si tuhu-tuhu. Tapi Dibata i bas AnakNa Yesus Kristus, enda nge maka reh Ia ku doni. Sinin gambarna janah ertoto kita. Terus, terus, terus. Benar. Terus. Enda me alasenNa jadi manusia, gelahna kelengiNa kita rasa lalap. Jadi kai pe alasenndu ras aku nggeluh, Kai pe tuntuten Tuhan, ban enggo bagenda Ia engkelengi kita, enda merbahanca siikutken Ia. La kita kompromi ras doni enda, ban guna engkelengi kita. AnakNa ndai reh ku doni, labo guna tubuh periah-riahken bana, tapi gelah banci mate i datas kayu persilang, guna engkelengi kam ras aku i bas dosa nari, i bas penghakimen nari, i bas neraka nari. Ras sada wari kam ras aku jumpa ras Ia. Ope denga jumpa, enggo ndai kesehna keleng atena man bandu ras man bangku. Uga Ia si enggo engkelengi kita, idah bas geluhta. Enda me Natalta, mari kita ertoto. Tuhan, Kam dem keleng ate. Ipasu-pasuNdu kami kerina. IberekenNdu kami lias ate si la erkeri-keri. Melias Kam man kami, aminna pe kami rusur la setia man baNdu. Tuhan kami Yesus, i bas Natal enda, KesahNdu si Badia erkuasa bas pusuh kami, reh deherna perjumpan kami ras Kam. Sampati kami, gelahna jagai kami. DarehNdu si mambur kayu persilang, guna mbersihken kami, guna nebus kami. Tuhan, adina kurang pe ate kami kelengna, nandangi kiniteken kami. Sampati kami nginget darehNdu si mambur kayu persilang, gelah ku je gia kami mehamat, gelah kami ras anak-anak kami banci ipersingeti kami dareh Tuhan.